Абон у мӕргъты бон. Уалдзӕджы ӕрдз куыд райхъал вӕййы, афтӕ уыдон дӕр сӕ ных саразынц сӕ райгуырӕн бӕстӕтӕм. Экологтӕн у сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Йӕ нысан у мӕргъты хуызты хъӕздыгдзинад бахъахъхъӕнын, цӕмӕй сӕ мыггаг ма сыскъуыйа, ууыл кусын. Фыццаг хатт мӕргъты бон сбӕрӕг кодтой 1926 азы. Зӕххыл абоны онг ис 8000 алыхуызон маргъы мыггаджы. Уӕрӕсейы дзы ис 700 ахстонгӕнӕг хуызы. Авд хуызы дзы, хъыгагӕн, бынтондӕр фесӕфтысты. Мӕргътӕ къуыртт уадзынц зӕххы къорийы алы экосистемӕйы дӕр Арктикӕйӕ Антарктидӕмӕ. Цӕгат Ирыстоны дӕр уалдзӕджы рцыдимӕ мӕргъты хъӕлӕс хъӕрӕй райхъуысы. Февралы кӕрон фенӕн вӕййы хӕрдмӕдзог, уыцы рӕстӕджы ма фӕзынынц фыццаг дзывылдартӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы парктӕ ӕмӕ скверты, театртӕ ӕмӕ рынчындӕтты кӕртыты цӕст цъиахтыл дӕр ӕрхӕцы. Мартъийы райдиан Цӕгат Ирыстонмӕ ӕртӕхынц сауцъиутӕ ӕмӕ хърихъуппытӕ. Донуӕттӕм хӕстӕг чи цӕры, уыцы мӕргътӕ дӕр иу кӕддӕр фӕзынынц. Доны хъазтӕ, бабызтӕ, баклантӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕрдзыл чи тыхсы, уыдон сӕм сӕ цӕст дарынц, хойраг цух сӕ нӕ уадзынц.